Ovaj svijet je olupina, puna gilotinja, golotinja, guljetina ispod i blizovih, giljotinja, isto ko Bosna i svijet koji je proklet radi Gaze, a ne zbog Gaze, jer Bog zna, a mi ne znamo. I sve to se nalazi ne između straha i nade, već se nalazi između murala i morala i između etike i za svoj groš politike za mase pitke i za narode pameti plitke i između deđala i pješčanih sandala i hamasovskih, mamlazovskih budala i između svjetsko-cionističkih i drugih ciničara i zulumčara, a i naših religroznih etničko i četničko-ustaških i vehbiajovskih budala i stranačko-mahalskih fukara, a svi hoće para, pa se pare i to na najvišem svjetskom nivou, ispod svakog nivoa. Zulumom došto više duluma i dunuma, a mi dumamo jer smo dum. Ko je kome kum, kumerediš imaš Sve je to između i radi međe. Bez straha, ali sa nadom, da nikom ništa ne daju osim kurca koji posta pizda od ovce i jalove, zato što je čovječanstvu i ženičanstvu jalovina u glavi, a srce im je violina koja ne postoji, jer svi sviraju Richardu i kurcu i to zajedno sa Muratom i njegovom srećom kuratom i sa Si Pingom i Ping Pongom i sa Vladimirom i Vladom i sa svojim vladama i njihovim baladama za ujedinjene narodne budale UNB, a vjera nije više vaga za tačno ni točno mjerenje, već folklor za odmjeravanje i prebrojavanje radi ubijanja i u jednoga nam Boga ubijanja, jer svako ima svoga Big Boga, kojeg ne poštuje niti priznaje, a kaže da vjeruje i pretvara se u vjevericu koja sama sebi pravi šupljinu ili rupu u kojoj svi na kraju završimo, da ne kažem svršimo, jer to rupa hoće i to joj treba. Sve sama truba i tarava, pun svijet Barbara i Baraba i tako tik tok hirn jok, para čok, iz rupe za rupu i u rupu radi rupe, jebeš nas glupe i oštroumno tupe i nepoklepane i klempave i između rupe i šupljine i eto ta je nit i u tome je bit. Biti ili ne biti dio te šupljine koja ima rupu, a šupalj nam je, brate, i kantar za komentar šuplje priče, a ne znamo ga zakrpiti. Kako ko, koliko da kako, samo polako, to jest nikako. Pojest, popti i poklopti ko Brad Pitt. Samo tako to srce želi, tako, samo tako to ih veseli, samo tako, hoće tako, sve ću da ti dam, samo TikTok da igram i da imam Instagram, a grama mozga nemam, zato što sam na fake zbruku koji je šuplja rupa bez dna. A dno nema dna, takva nam je DNA. Jesmo li mi ljudi, čovječanstvo, ženičanstvo ili samo paganstvo i poganstvo, to odlučujemo mi sami, a samo Bog zna šta je odredio, a naredio je da budemo ljudi, a ne ludi.